Bassebo ne bannyabo wano mu city tulina amasomero, tulina centers zetuyita centers 42 naye tulina ne centers endala mu disitulikiti y'e Isingiro n'e Kiwukula endala naye ezaffe wano e Mbala ziri 42 eza senior 4. Biki ebisaanidde okukolebwa n'ebitalina kukolebwa mu budde Bassebo ne bannyabo njagala okukubiriza bannange bonna bwe tukwataganya omulimu guno ogw'okulaba nti ebibuuzo bikolebwa bulungi babeere begendereza nnyo balabe nti ebibuuzo bye tubikola okusinziira ku mateeka agatuweebwa. Nkubira omulanga abayizi baffe bonna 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 gye bali nti ekyokukoppa ebibuuzo oba okukola ki ebyo tebiriimu. Mbasaba basetolinge wansi, they should settle down bakakkane bawandiike ebibuuzo byabwe. Bino ebibuuzo si bya njawulo okusinga ku birala byonna ebibaddewo, ebibuuzo ebya bulijjo, naye enjawulo yokka eriwo nti bino bya bonna bonna bifaanagana national examinations, naye ebibuuzo bye tubadde tukola mu masomero era bye bimu. So nkubiriza abayizi baffe tebatya ebibuuzo bajja biyita era byangu nnyo nsuubira. Kare itwe nk'eishomero ogwaitu tugukozire, abazaire ogwabo bakagukora bashashura school fees, so itwe abaana tubashomesize ekikumara they are ready to do their exams. So abaana boona babaire ready omu main hall hati obu natunga ekizamu kankitware, abaana baze kutandika na math paper one out of 66 students abu naregestaringire boona nibaza kutandika, nitukora kurungi munonga nimanya buri kimwe nikiza kugyenda omu maisho. So essentially our presence here is meant to help the schools adhere to regulations on the conduct of examinations. That is the message. So our presence here is not meant to look for problems, but to ensure that they adhere to regulations. And that is exactly why we are here. All right? Yes. Yes. Of course. What should be the do's and don'ts of this? Well, the major problem with examinations is malpractice. We want to conduct a malpractice-free examination. That is exactly what we want to. All right? No cheating, no copying, no impersonation, all these. Those are forms of malpractice which we want to control. All right? Yes, please. City High School. Zambia Hillside. Izooba twatandika ebibuuzo bya siniya ya kana kandi twabitandika gye ahabw'okuba abaana baitu tubatebeekaniise gye bari omu good shape tihaine arwaire tukaregisitaringa abaana 118 boona baakora ebizaamu byabo baatandika gye kandi ninteekateeka ngu nibiija kuhendera gye. Challenges ezibairemu abaana bagira okugumirwa ahabwa school fees abazaire abamwe ahabwa economy eriho tibashashwire mu bwire kwonka tureebire ngu twakwatagana n'abazaire ba clearinga school fees kugira ngu abaana baabo batandike gye ebizaamu kandi nituteekateeka ngu ebibuuzo nibiza kwija gye turi abasinguzi nituteekateeka abaana baitu nibakuhika hatariho kubangaanisa ahabw'okuba tubateekateekire gye, abashomesa babateekateekire gye, byona biri gye. Of course omuzaire omwogo ogu yaguhereza ogwa fees bakiriyaringire fees hati omwogo gutsigariize omwegi kutamu amaani akahika ebizaamu and in confirming ngu nibateekwa kuhika. Ahabw'okuba they are prepared enough. Omuzaire, abazaire for example hariho abaana abarikushoma nibataaha, abazaire baabo mbwenu babatebeekanisiza gye omuka, atakaruga aha kandi akamugarura omu kwozya ebisafuriya, akamugarura omu kukora ki, akaza kumutuma omu tawuni, mbwenu bamanye ngu hati abaana aba n'abagore. Yaaguma ahika omuka bashanga ekyokurya bakitebeekaniise bamubukaaze gye kandi bamanya ngu omu kasheeshe naaza kugaruka kukora ekigyezo ekindi. Kandi bagume nabo babahuumurize omwana ku ariija naiwe eki oriize aha kikuru ki? Mbwenu areebe ngu omwine rukundo, areebe ngu naiwe eki arikukora naiwe okirimu. Kandi n'abarikubaasa n'obu baraaba baatandika ebigyezo byabo, omuzaire waagira oti kanze aha ishomero ndeebe omwana wangye ahu yaahika, yaamara kukora ebigyezo bibiri bishatu, naiwe waija okamuhuumuriza okagira oti webare kubiheza, okamutamu amaani. Nakyo nakyo nikikworeka omwana nikimworeka ngu omuzaire nawe namuteekateekaho nawe namukunda.